Чир-чӗр алхаснӑ тапхӑрта тухтӑрсен ӗҫӗ тата та курӑмлӑ, пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Шӑпах шур халатлисем кашни чирлекенӗн пурнӑҫӗшӗн кӗрешеҫҫӗ. Пин хутчен тав сӑмахӗ каласан та ҫакӑ вӗсен йывӑр ӗҫне ҫӑмӑллатмӗ. Ҫапах та вӗсене тимлӗх уйӑрни, тав сӑмахӗ калани малалла ӗҫлеме вӑй-хал парнелет. Тавах сире тухтӑрсем акцие хутшӑнса Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗн ертӳҫи Наталья Николаева та сыватмӑшсенче пулчӗ. Шур халатлӑ ҫынсене тав сӑмахӗ калас текенсем нумайланса пыраҫҫӗ. Кунта пухӑннӑ ҫынсене хальхи вӑхӑтри паттӑрсем тесе ахальтен каламаҫҫӗ. Вӗсем хӑйсен вӑйне шеллемесӗр кунӗн-ҫӗрӗн кӑшӑллӑ вируспа кӗрешеҫҫӗ. Ҫулталӑкри чи асамлӑ уяв ҫывхарнӑ май вара кашниех пирӗнтен асамлӑх кӗтет. Вӑл шутра шур халатлисем те. Шӑпах асамлӑ самант парнелерӗҫ те сумлӑ хӑнасем республикӑри клиника сыватмӑшне ҫитнӗ май. От всей души поздравляем вас с Новым годом! Шупашкарти тӗп сыватмӑшра та савӑнӑҫлӑ лару-тӑру хуҫаланать. Шкул ачисем ӳкернӗ илемлӗ ӳкерчӗксем, тухтӑрсене парнеленӗ илемлӗ чӑрӑш ҫитес вӑхӑтра чылай тухтӑра хаваслӑ кӑмӑл парнелӗ. Кашни ӳкерчӗкре ырӑлӑх, ҫепӗҫлӗх, тухтӑрсен ӗҫне пысӑка хурса хаклани туйӑнать, теҫҫӗ парнесене йышӑнакансем. Ырӑ йӑла пуҫарса яни тухтӑрсене те малалла хӑйсен ырӑ та сумлӑ тивӗҫне яваплӑ та тулли кӑмӑлпа пурнӑҫлама вӑй-хал пиллет. Пире питӗ кӑмӑллӑ, пирӗн Чӑваш Республикинче ҫак акци «Тавтапуҫ тухтӑрсене» вӑй илсе пыни. Паян та эпир ҫак акци акципе хаклӑ хӑнасене йышӑнтӑмӑр. Ҫак пире малаллахи ӗҫре хавхалантарса пырӗ. Ҫакӑн пек тухтӑрсем патне тимлӗх уйӑрни пире малаллахи ӗҫре тата та вӑй-хал парса тӑрӗ. Ҫак ӳкерчӗксене тата стенгазетӑсене эпир хамӑр ӗҫре усӑ курӑпӑр. Хӑнана ҫитнӗ Хӗл Мучипе Юрпике кашнинех вӑхӑта кӑмӑллӑ ирттерме, тепӗр хутчен ачалӑхри асамлӑ тапхӑра самантлӑха путма май парнелерӗҫ. Чӑваш Республикин хӗрарӑмсен канашӗн ертӳҫи Наталья Николаева тавах сире тухтӑрсем акципе килӗшӳллӗн ҫитес вӑхӑтра кашни сыватмӑшри тухтӑр патне пылак парнесем ҫитессе палӑртрӗ. Эрне кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Юрий Марков. Кулленех кӑшӑллӑ вируспа тата ытти чир-чӗрпе Чӑваш Енре пин-пин шур халатлӑ ӗҫчен кӗрешет. Хӑйсене шеллемесӗр, кунне-ҫӗрне пӗлмесӗр тӑрӑшакан сиплевҫӗсене халалласа Шупашкарти трактор тӑвакансен культура керменӗнче концерт йӗркелерӗҫ. Республикӑри тӗрлӗ ял-хулари вӑй хуракан медицина ӗҫченӗсемпе Юлия Адюкова тӗл пулчӗ. Шурӑ халат, маска тата сиплев ҫурчӗ. Чир-чӗрпе ҫыхӑннӑ йывӑр лару-тӑрӑва пӑхмасӑр ыррине ӗненсе кунсеренех ӗҫе васкаҫҫӗ медицина ӗҫченӗсем. Халӑха пулӑшу кӳресси вӗсен тӗп тивӗҫӗ ҫеҫ мар, чун ыйтни те. Ҫӗнӗ Шупашкарти сыватмӑшри инфекци уйрӑмӗн ӗҫченӗсем Галина Яковлевӑпа Тамара Павлова пандеми пуҫланнӑранпах кӑшӑллӑ вируспа чирленӗ ҫынсемпе ӗҫлеҫҫӗ. Чылай чухне кану кунӗ ҫеҫ мар, кану сехечӗ, минучӗ ҫинчен те манаҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑнпа та ыркӑмӑллӑх концерчӗ вӗсемшӗн парне евӗрех пулнине палӑртаҫҫӗ. Малтанах ӗҫе тухма хӑранӑ пӗрремӗш кун питӗ вӑйлӑ хӑранӑ. Мӗншӗн тесен пурте чӗтре-чӗтрех тухнӑ ӗҫе. Йывӑр, конечно, пӗтӗм энерги те пӗтет. Кашни ҫынна ӑнлантармалла, кашни ҫынпа пӗрле чирлесе ирттермелле ҫав чире. Чунтан-чӗререн веҫех питӗ савӑнса, питӗ лайӑх алӑ ҫупса пӑхса лартӑмӑр концерта. Питӗ лайӑх килӗшрӗ концерт, питӗ лайӑх. Шур халатлӑ ӗҫченсене уяв йӗркелеме пулӑшма вӑхӑт ыркӑмӑллӑх фончӗ, Пӗрле аталану фончӗ, Чӑваш Енри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗ тата Чӑваш Республикин Правительстви пулӑшнӑ. Сцена ҫинче ҫӗршыври паллӑ арт-ушкӑн хӑйӗн пултарулӑхӗпе савӑнтарчӗ. Юрӑ-кӗвӗ урлӑ янӑранӑ тав сӑмахӗсене савӑнӑҫпа та, ҫав самантрах куҫҫуль витӗр те йышӑнчӗҫ куракансем. Хирургсен ӗҫӗ, паллах, йывӑр, йывӑр ӗҫ, ҫӑмӑл мар. Кун пек йывӑр ӗҫсем хыҫҫӑн пирӗн чӑнах та концерт лайӑх пулчӗ, килӗшрӗ мана питӗ. Ҫакӑн пек концерта пире чыс туса чӗнни питӗ хавхалантарать.